chan eil coltas ann gu bheil duine a' toirt sùil air dè tha a' tachairt anns na coimhearsnachdan againne, far a bheil a' Ghàidhlig fhathast air a bruidhinn gach latha nar beatha làitheil. Tha sinn air faicinn tron an leabhar fianais a th' ann airson na th' ann de dhaoine aig a bheil comasan Gàidhlig a bhruidhinn, ach chan eil iad ga chleachdadh nam beatha làitheil. Agus tha diofar adhbharan ann airson sin. So 's dòcha na poileasaidhean a tha air a bhith èifeachdach anns na bailtean mhòra agus ann am feadhainn de choimhearsnachdan a tha air cuideachadh le daoine a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig, nach eil iad sin gu bhith cho èifeachdach dhuinne agus gum feum sinn coimhead ri dòighean eadar-dhealaichte agus ionnsachadh bho chultaran eile. Nuair a tha thu ag obair ann a shin am measg dhaoine, tha thu airson gum bi thu a' gluasad air adhart còmhla ri daoine eile, agus bidh mi tric a' smaoineachadh, càit a bheil an strategy, cò tha a' coimhead ris an adhartas a tha sinn a' dèanamh. Bhon sinne a tha air a bhith ag obair gun airgead thairis air na bliadhnaichean, tha sinn air tòrr ionnsachadh. Agus tha sgilean againn, ach chan eil sinn a' gabhail dha na sgilean sin. Chan eil an siostam a th' ann ag obair. Tha e ag obair dha Alba, fad 's a tha mi fhìn air a bhith ag obair na lùib, tha e ag obair dha Alba, ach chan eil e ag obair dhuinne. Ma bhàsaicheas a' Ghàidhlig anns na coimhearsnachdan tùsanach, tha a' Ghàidhlig mar chànan caillte, agus an adhartas a chaidh a dhèanamh ann an sgìrean eile, tha gun fheum. A h-uile duine co-ionann, ach chan eil a h-uile duine againn an aon rud. Ma chailleas Alba seo, tha truagh, truagh dha-rìribh. Tha iad air a bhith a' feuchainn rudan airson 15 bliadhna, 's bha iad a' feuchainn grunn rudan roimhe sin leis an HIDB 's HIE 's a h-uile buidheann eile a bh' aca. Agus nach eil thìde a-nise, dè am facal a th' oirre, carson nach fhaod sinn urras a bhith againn dhuinn fhìn, agus beagan cumhachd agus beagan democracy a bhith againn dhuinn fhìn. Tha iad air a h-uile càil a lìonadh.